الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Aziya 12 tarík Februari 2021. Rohingya mozlum báiyain ókkol ziín hás gorí kemor mazé asé, beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya hoek dinódde añárár hálot hoek dhoilla ói giyé goi. Ehón añárár manúic ókkol zube zowar mazé fori giyé goi. Bormár mazé militeri anatín gorí félaiyé, pablik ókkolé sendá fura gorér, NLD ré hodúne saport gorér, militeri ré hodúne saport gorér, ehón añára ki goijjum? Hodúne oñl tinnúa tulér, hodúne sairgúa tulér, boóut dhoilla ham ókkol ehón soledde, onorá beggún neçor mazé dekór. Ehón añára Rohingya ziín hás goríyoré Bangladecór kemor mazé así, itarár pozicon ki óibo, añára ki goijjum? Hoódde yián beggúne añára kissú báfi no fari de éilla hálotor mazé fori giyói. Boóut dhoilla bodhoilla hálot ókkol social midiyar mazé dehá zar. Yíanottú dóre ekkán hotá aziya hoó zadde. Ehón baijjé de NLD loi militeri loi bazile bazók, pablik loi bazile bazók, ze tará bazibo bazók, baijjé de tará boma cán cán baijjé de, baijjé de. Toi tará tará hoijja bazáiye de yíanor mazé mazottún añára interfere gorón, mazottún añára maton hoódde sis yían añárállai bála no. Ek nombor mazé añáráttu silent mode ore ektiyar gorón, yían bicí behétor. Kiyólla? Añáráttu kiyólla nizam mari táa forer? Hoódde hotá yían hoitó gilé, añára aijjó honíkka hoói no fari de, ki NLD nañgibo, náki militeri nañgibo, ki pawar militerir átot táibo, náki NLD r átot táibo, yían añára honíkka hoói no fari. Añára zudi ehón NLD re saport goillám, pawar zudi militerir átor mazé tái zagói, añárár hálot ki óibo? Añára zudi ehón militeri re saport goillám, pawar zudi se NLD r átot zagói, éttor mazé añárár hálot ki óibo? Añára hon annainga cúmore añára disícon di no fari de tollai. Añáráttun accín anníkka sóncok goríyoré, keén edde hálot yíanoré zudi sai nozor rakí, fainalor mazé zaiyóre añára pozicon loonnán bicí behétor óibo bóli añáttu hoitó mone hoór. Kiyólla? Nengerir mazé pozicon hoóde yían bicí dhoóñr sis. E pozicon yíanoré loite intares uddá nidor uore bes goríyoré lowa za. Ehón añáráttun tinnán sis asé, añárár pozicon, añárár nid, añárár intares. Éilla tuni lagong, Bormattún, Bormár mazé ehón goborment duwó giyói, dunúwattúno pozicon ekkán, intares ekkán, nid ekkán, tinnán sis asé. Ar ítarar pozicon ki óibo, yían añára aijjó nozaní. Toi ítarar nid ki óibo, yíano añára nozaní. Ítarar intares ki de yían to beggúne buzír. Ehón añára zudi se añárár poziconoré ítarar pozicon nozaní baade añára loi félidde óti gilé, hon pawaror mazé zaibo hoódde hotá yían añára nozaní baade, añára zudi pozicon loi félidde óti gilé, añáráttun golot óibo folla, en hoitó mone hoór. Toi zettór mazé tará gem kélar, gem fainalais ói zogói, kuatar fainal foijjonto zouk, yar baade zaiyóre añára pozicon loiyúm. Ehón añára Rohingyalla bóliyoré silent mode is the best position. Zekkán silent táka hoódde sis asé, honíkkaré sap nogoríyoré, yían óilde añára Rohingyalla bóli ehón becá-becí bála pozicon bóliyoré añáttun mocora dito mone hoór. Ó Rohingya báiyain ókkol, étollai añára beggúne añára Rohingyar mamala yíanoré hone solv goríbo hoódde yíanoré accín anníkka añára sai táki. Hone gorí faribó sai. Yar baade añára pozicon loi, tará tará hoijja dilé yó, tarár foijjattún ekkán añárár faida hásil ówa foribó. Añára fariyúm de éilla mouka añára dekír. Metella metella hoijja di, añára Rohingya hotár mazé hoóde zuwa, giróssor bíça uñsol. Yá yó tará tará hoijja di baade mama zahale mamala añárár gán international focus mamala de etebare yíanor ekkán solutionor way ot zait fare. Hon ekkán, hon ek dhaáiye. Étolla bóliyoré, hon dhaáiye goríbo, hon dhaáire añára saport goijjúm hoódde yían añára disícon noloi, añára accín anníkka sómiyo gorí. Hon tará naingóibo, hon tará cúñ zaibou. Yián zettót mazé añára accíñ anníkka zai dekíyum, yar baade añárar pozicónoré loilé añárar Rohingyar mamala yián sol óite zetarár pawar tákibo, ítarar pozicón añára loi faridde óite gile, ettót mazé añárar mamala perecán óite asán óibo bóli añáttu hoité mone hoór. Etólla bóli ó mozlum báiyain ókkol, 32 kemor mazé asé dé añárar Rohingya mozlum maa bóinain ókkol, onorá beggúlune silent mode ore ektiyar gorí, ettefakiyotor rastaré dóri, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu" hoiyé dé Allar Kuranor ayat mutabek añára ettefakor sáñte añárar pozicónoré loi baade, e tará duwá ducmon, ekku fuainna ducmone ze hoijja bazáiye hoziyattún, añára Rohingya ókkol ekkán faida hásil gorí faribálla Allah taala beggúnoré toufik dan gorouk, beggúnoré sóiyi salamot rakók, beggúnoré e torikar uore táki, beggúnoré sóiyi rastar uore táki, añárar ducmonor moukattún añára ekkán faida hásil gorí, añárar zominor hókdar, añárar zominor mirasdar añára bonibálla Allah taala beggúnoré toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.